إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ай бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ومن يطع الله ورسوله ويخش الله ويتقه فأولئك هم المفلحون». АллахӀа боху вайга, бусалба вежарий: милла валахь, боху, шена муьтӀахь хилларг. Шена муьтӀахь хилларг милла валахь а, ша ваийтина хилла волуш волчу шен элчанна муьтӀахь хилларг милла валахь а, хьакъ ма-дду шех кхоьруш хилларг милла валахь а, уьзуш декъала хилалаш бу шуна. Уьзуш ша декъала бийр бу шуна, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Цхьа дийцар ду дуьйцуш, Къуръан чохь хьахийна дийцар ду иза. Якъуб кӀентий, царах цхьаъ Юсуф ву, Деле салам-маршалла хуьлда массо а пайхамарна а. Цареца Юсуф царна хьагӀ а лаьцна, и Юсуф шайца вига а вигна, и цхьана гӀу чу а кхоьссина, цигахь а хилла долуш долу дийцар вайн дукхахболчарна хезна ду иза. Деха дийцар ду иза, АллахӀ Дала пурбалахь вай дуьйцур ду. Цареца чу кхоьссина, цул тӀаьхьа шайн догӀу некъа дӀабоьдуш хилла болуш болчу накъе хьаваьккхина хиъча, юханехьа хӀара шайн лай вара аьлла, юха вахка а воьттина цара иза. Цкъа валийта гӀу чу кхоьссина цара иза, цул тӀаьхьа иза кӀелхьарваьлла хиъча, накъе чуьра хьа а ваьккхина, дӀавуьгуш вуй хиъча, хӀара тхан лай вара аьлла, юха лай вина, тӀаккха вахка а воьттина цара иза, шайн ваша. Цул тӀаьхьа АллахӀа эцу Миср олуш хилла йолуш йолу, тахана йолуш йолу Египет, эцу пачхьалкхе, эцу замангахь уггар аьтто болуш, уггар хьал долуш, уггар ницкъ болуш пачхьалкх хилла иза, йоккха пачхьалкх хилла иза. ФирӀавнара болу зама ю иза. Эциге АллахӀ Дала эцу махка дӀавигийтина-кх иза. Эццахь лай лаьттина цхьа хан ялалца, делахь шегахь долуш долу Ӏилма бахьана долуш, шегахь болуш болу тешам бахьана долуш, ша а цӀена стаг хилар бахьана долуш, тӀаккха АллахӀ Дала ойбуш хьалаайбина, эцу Мисри да вина-кх иза. Цхьана замангахь лай волуш цига хьавеана воллушехь. Юха цул тӀаьхьа цуьнан даиманна сагатдеш хилла волуш волу цуьнан да Якъуб-пайхамар, дукха цуьнан чӀогӀа сагатдина, дукха виллина, пхьаьрса дӀадаьлла а хилла цуьнан. Юха цхьа зама яьллачу хенахь, оцу ша шен вежаршна гучу а ваьлла, иштта деха дийцар ду иза, цул тӀаьхьа шен да пхьаьрса дӀадаьлла дуй ма хиъинехь, цо цуьнан цхьа коч яхьийтина хилла боху-кх, шен дена тӀе таса, пхьаьрса юхадогӀур ду хьуна цуьнан аьлла. Юха, тӀаккха эцу вежаршех цхьаъ вахийтина цо, шен дена кхаъ баккха, и дийна вуй хаийта, кхаъ баккха, сихонца царна шен да волчу махка дӀа а вахана, эцинга иштта и дийна хилар билгал а доккхуш, цуьнан кхаъ а боккхуш, Юсупса, хӀара коч хьуна тӀе таса боху, хьан пхьаьрса хьуна юхадоьрзур ду боху аьлла, и цо яийтина хилла йолуш коч тӀе а тесна, юха цул тӀаьхьа пхьаьрса юхадеана цуьнан АллахӀ Делан пурбанца. Цо аьлла-кх тӀаккха, шен кӀант дийна вуй хууш ду кхаьъне хилла волуш волу Якъубас: «Мича хьолехь ву те шен кӀант, муьлхачу хьолехь витира ахь шен кӀант?» аьлла. Вукхо аьлла боху: «تركته يملك مصر», ша витира ша хьавогӀучу хенахь, и ерриге Миср пачхьалкх шен долахь йолуш, церан куьйгалхо волуш витира ша иза аьлла. Якъубас аьлла боху: «ماذا أفعل بملك مصر؟» Ша хӀун до, шена хӀун эшара, тӀаккха Мисри пачхьалле оьшуш ма дац шена, муьлхачу дин тӀехь витина ахь шен кӀант аьлла. Хьовсийша, и дена шен кӀант муьлхачу дин тӀехь ву сагатдина-кх цо, и паччахь хиларий, эцу Мисри ерг цуьнан карахь хиларий, цуьнан ойла еш вац иза. Вукхо элира: «تركته على التوحيد». Ша витина хьуна иза АллахӀ Дела цхьаъ вар дин тӀехь витина хьуна ша аьлча, тӀаккха Якъубас аьлла: «الحمد لله, хӀинца Делан ниӀмат кхочуш хилла-кх шена», аьлла. ХӀай бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен лайшна хӀоранна а цхьацца дакъа дина кху дуьнен чохь. Рицкъанций а, кхидолуш долчу белхашций а. «فمنهم من كان حظه منها», царах цхьаверг ву хьуна АллахӀ Дала шен дуккха даьхни делла, дуккха шен бахам белларг ву хьуна. «ومنهم الجاه والسلطان», АллахӀ Дала шен куьйгалла делла, паччахьалла делларг ву хьуна. «ومنهم من وفق لعبادة ربه وطاعة مولاه», царах ву хьуна АллахӀ Дала шена Ӏибадат дар хаза динарг ву хьуна, шена муьтӀахь хилар хаза динарг ву хьуна. «وهذا هو الموفق والمسدد». ХӀара ву хьуна АллахӀ Дала уггар дика боху шена бинарг ву хьуна, уггар нийса новкъа тӀехь верг хӀара а ву хьуна. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا أراد الله بعبد خيرا», АллахӀ Дала шен лайн, цхьана лайн дика боху балиъча, АллахӀ Дала «استعمله», аьлла-кх, Шена тӀе, шена вац вацо иза эр ду-кх цунах. Асхьабаша элира, и муха хир ду, хӀай Делан элча аьлла. Сийлахь волчу АллахӀа элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, и бохучун маьӀна хӀун ду, цуьнан маьӀна даккхахьа аьлча, «يوفقه لعمل صالح قبل الموت». Шега валар далале хьалха а, шен АллахӀ Далла Ӏибадат дан АллахӀ Дала кхетам ло цунна. Шена Ӏибадат дарций, шена схьаверзаво цо иза аьлла. Цундела АллахӀ Дала уггар оцу лайна бинчу дика белхах ду хьуна, оцу АллахӀ Дала и шена тӀеверзавар, цуьнга шена Ӏибадат дайтар, цуьнга дика белхаш байтар. Цхьаболу Делан лайш, АллахӀ Далла муьтӀахь хиларна тӀехь цара цхьа гӀулч йоккху цара, жимма Далла Ӏибадат дарехь уьш дӀабуьйлало, АллахӀ Дела реза хилар белхаш дӀабо цара, уьш бинчул тӀаьхьа АллахӀ Дала церан ийманаш тӀех сов догӀий, шаьш деш хила долуш долу ийман, шаьш деш хила долуш долу Ӏибадатах, шаьш деш хила долуш долу дика белхашах самукъа дуьйлуш, цунах гуттар а чӀогӀа чам кхетуьйту царна. «لا يحزن إن فاته شيء من حطام الدنيا». Цул тӀаьхьа АллахӀ Дела везар сов долу церан. Оцу ялсаманенга шовкъе хилар сов долу церан. Ша ерриге а ойла эхарт дӀайоьду церан. Эхарт даккха деза ас, ялсаманен чу лакхара даржанаш даха деза ас. Оцу хьоле волу и стаг, тӀаккха дуьнен чохь долуш долчу хӀуманах гӀайгӀане ца хуьлу иза. Шех тӀехдилла хила долуш долчу хӀуманах гӀайгӀане ца хуьлу иза. Бахамаш болчу нахах хьегаш ца хуьлу иза. Бакъдолуш, хӀай бусалба вежарий, вай деш хила долуш долу, хаза хин долуш долу Ӏибадати, цуьнан марзо, цуьнан асара, цхьа а шеко йоцуш, сихонца и Ӏибадат деш волчуьнга хьаьвсаш ю иза. ХӀун марзо ю иза? Дера ю синпаргӀат хилар, дера ю ирсе хилар, дера ю АллахӀ Дала шена деллачун тӀехь хастамаш беш хилар. Мел кӀеззиг шена деллехь, АллахӀ Дала шена бина боху, шена чул дика боху цхьаммо цхьанне бина бац аьлла, оццула Дала шена дина долу неӀматаш, Дала шена луш долу неӀматаша хам беш хилар, шукур деш хилар ду-кх. «هذه بعض عطايا الرب سبحانه لأولئك الخلص من عباده». АллахӀ Дала шена тӀебирзина хила болу шен цхьа лайшна беш хила болу дика белхашех цхьа кӀеззиг боху бу хӀара. Тахана цхьаболу нах дӀабуьйлу-кх вайна, со син бӀаьрза ву, со син бӀаьрза ву, со готта ву, ва, суна хӀун а динарг хуьлу, со жинаш хьийзаво, со дӀавижаш хьийзаво, суна наб ца кхета. БӀаьрзало хӀун дийр дара те олий лела. ДӀахьаьжча лартӀехь ламаз деш ца хуьлу, дӀахьаьжча лартӀа цӀано еш ца хуьлу, дӀахьаьжча мотт ларбеш ца хуьлу, дӀахьаьжча кхидерг деш хуьлу, кхидерг деш хуьлу, ша АллахӀ Дела цхьа а гергарло ца хуьлу, кхо дӀахьажа волавелча. ТӀаккха АллахӀ Дала хӀун дийр ду цунна? Стен тӀехь Ӏалашвийр ву иза? ХӀун дан деза цунна? Хьенан бехк бу иза? Оцу лайнан шен бехк ма бу иза. АллахӀ Делаца дац цуьнан гергарло. Са бӀаьрзаделла цунна, и са бӀаьрзадалар бахьана долуш чалх бӀаьрзаелла цунна. Синтем байна цунна, гаттавелла иза, наб ца кхета цунна, амма бакъду хьуна, АллахӀ Делаца хьан долуш долу гергарло, и сов мел долу а, Далла Ӏибадат дарехь хьо сов мел волу, паргӀат хир ву хьуна, синтеме хир ву хьуна хьо, ирсе хир ву хьуна хьо, АллахӀ Дала хьайна деллачунна дукха чӀогӀа хастам беш а, тоам беш а хир ву хьуна хьо. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху-кх: Шена тӀебирзина хила болуш болу нах, царна дуьнен чохь а луш долу цхьадолу неӀматаш уьш дара, амма кхана долчу къематденахь а цо царна луш долуш долу неӀматаш тахана вайгахь долуш долу вай меттехула а, вайгахь долуш долу Ӏилманций, вайгахь долуш долу хьекъалций а дийцалур доцуш даккхий неӀматаш гечдина АллахӀ Дала царна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر». Баккъала а, шаьш дуьнен чохь болчу хенахь АллахӀ Делах кхоьруш хила болуш болу нах. Шаьш дуьнен чохь болчу хенахь АллахӀ Делан дозанаш лардеш хила болуш болу нах. Магийнарг, ца магийнарг лардеш, Делан дозанаш дохо а ца деш, АллахӀан муьтӀахь хила болуш болу муттакъинаш. Уьш хир бу хьуна кхана догӀучу къематдийнахь а, оцу ялсаманен чохь хир бу уьш, оцу чохь долуш долу татолаш, оцу чохь долуш долу даккхий неӀматашкахь хир бу уьш. Уьш хир бу хьуна сийлахь волчу АллахӀан гергахь, массо а меттехь ницкъ кхочуш хила волуш волу АллахӀан гергахь а, тоьллачу меттехь, сийлахьчу меттехь хир бу уьш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала дуьнен чохь шех кхоьруш хила болуш болу нах. Цундела, бусалба вежарий, вайна езар-кх и ялсамани. Вайх муьлхха мел, вайх уггар ледарлиг, Ӏибадатан уггар генаваьлларг хьуна ялсамани езий аьлча, вайна еза ма еза и ялсамани. Вайна хаа ма хаьа и ялсамани юй а, и ялсамани езаш ма ду вай, вай сатуьйсуш ма ду оцу ялсаманенга. Амма хӀетте а вай дукхах деш а, вай галдаьлларг хӀун ду аьлча, и Ӏибадат тӀехьататтар, и тавба тӀехьататтар ду-кх, иза ду-кх вай гӀалат. И вай бехк бац шуна, иблисо вайна иштта белла кхетам бу иза. Кхунно нислур вара со-м. ДӀанисдийр дара аса иза-м. Нисдалу, тӀеверзо ву со. Со хӀинца жимма могушалла ю соьгахь. Тамашийна болх бу-кх хьуна. ХӀинца цхьа нах бу-кх, шаьш 60 шарна кхаьччи, 70 шарна кхаьччи, шаьш хьаьжцӀа даха шайна аьтту хилчи, меттиг баьлчи, шена хьаьжцӀа ваха гена хьалхе ду бохуш. Шайна хьаьжцӀа даха хьалхе ду бохуш нах бу-кх вайна юкъахь. СубхьаналлахӀ! СубхьаналлахӀ, ма боккха болх бу иза. Цундела иштта хила мегар дац. Иштта хила мегар дац, дикачу Ӏибадатан сихо еш хила веза, тоба даре сихо еш хила везаш ву бусалба стаг. إن العمل الصالح من أهم أسباب كسب الرزق وكثرته ونمائه. Бакъдолуш, ахь деш хила долуш, хаза хила долуш Ӏибадат, иза ду хьуна, уггар коьрта бахьана ду хьуна иза АллахӀ Дала дуьнен чохь хьуна беркат дар. АллахӀ Дала хьуна дуьнен чохь беркат дар. АллахӀ Дала хьуна аьтто бар. АллахӀ Дала хьуна рицкъ далар, и рицкъангахь шорто яр. АллахӀ Дала хьуна доьзалш балар, и доьзалш хьуна беркате муьтӀахь бар. АллахӀ хьуна беш болу дика белхашех цхьа болх бу хьуна иза. Ахь дика Ӏибадат динчул тӀаьхьа. Сийлахь волчу Дала, къудси долуш долу хьадисангахь, элчано дийцина долуш хьадисангахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: يا ابن آدم, хӀай Адам доьзал. ХӀай Адам доьзал, تفرغ لعبادتي, шена Ӏибадатна хьан тӀеверзалахьний. Шена Ӏибадатна хьан тӀеверзалахьний, أملأ صدرك غنى, ша хьан са бахамца дузур ду хьуна. Хьан нах бузур бу хьуна ша, хьан нах бузор бу хьуна ша. وأسد فقرك, хьан къела дӀайоккхур ю хьуна ша. Аьтто бийр бу ша хьуна. СинпаргӀат волуш, ирсе волуш вер ву ша, аьтто бийр бу ша хьан боху, шена Ӏибадатна хьан тӀеверзахь. وإلا تفعل, амма шена Ӏибадатна хьо тӀе ца верзи, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, ملأت صدرك شغلا, ша даиманна цхьа болх беш, даиманна цхьа хӀума деш, амма ولم أسد فقرك, ахь мел чӀогӀа къахьегарх, хьан къела ша дӀахьуллур яц хьуна. Хьан къела дӀайоккхур яц хьуна ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела нагахь санна дуьненан аьтто вайна безахь, дуьненан беркат вайна дезахь, иза АллахӀ Далла Ӏибадат дан тӀехь ду шуна. Далла Ӏибадат даре хьо сов мел волу, дика Ӏибадат ахь мел до, дика белхаш ахь мел до, везий сийлахь волуш АллахӀ Дала беркаташ хьуна тӀедиссош ду хьуна, и ниӀматаш кхин сов догӀуш ду хьуна. Цундела, бусалба ваша, أنت قادر على أن تغير حياتك وحالك, хьо ницкъ кхочуш ву хьуна таханлерчу дийнахь хьайн хьал хийца ницкъ бо хьоьгахь. Хьайн хьал хийца. АллахӀ Делаца долуш долу гергарло таде хьайн. قادر أن تتقرب إلى ربك, хьо ницкъ кхочуш ву хьуна, хьайн Далла герга хила ницкъ кхочуш ву хьуна хьо. Хьайн Далла дика лай хиларехь мелла сов вала ницкъ бу хьуна хьоьгахь. قادر على أن تحجز مكانا عاليا في الجنة, тахана хьоьгахь ду хьуна, ялсаманин чохь лакхара даржанаш хьада хьоьгахь ду хьуна иза. ألا تريد أن تكون من أهل الجنة, ялсаманин охӀлан хила ца лаьа хьуна, хӀай бусалба ваша? خالدا مخلدا, даиманна цкъа къанвалар доцуш, цкъа гӀелвалар доцуш, цкъа гӀайгӀане хилар доцуш, цкъа цхьана а хӀумане хьашт хилар доцуш, АллахӀ Делан даккхий ниӀматашкахь хила ца лаьа хьуна? ألا تريد أن تنظر إلى رب كريم, и сийлахь волуш, хьо кхоьллина хила волуш волу АллахӀ Дела, и ган лаьаш вац хьо? Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма боху: وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. Ша ялсаманчу бахана хила болуш бу шен лай. Ша гучувер ву царна, и лай шега хьовсур бу, шен нуьрах церан яххьаш къегина хир ю, кхаьъне хир ю церан яххьаш аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала царах дойла вай. Бакъдолуш, оцу ялсаманин чохь долуш долу даккхий ниӀматаш, и ша дерриге ниӀматаш, хьуна ша дерриге дисден долуш долу ниӀмат ду-кх сийлахь волчу АллахӀ Дела хьуна кхана долчу къематдийнахь гар. И гур вуй те аьлча, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу аьлла долуш долу хьадис дӀадаьллачул тӀаьхьа а, вайн элчано боху-кх, кхана долчу къематдийнахь и дӀа а гуш хила болуш болу бутт, къегина хьагуш, буьззина хьагуш хила и бутт оцу буса. И бутт муха го шуна? Дика го шайна, Делан элча. Оцу кеппара шайн Дела ялсаманин чохь гур ма ву шуна кхана долчу къематдийнахь аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, бусалба вежарий, сихо ян еза-кх вай, стенга сихо ян еза вай аьлча, хӀун къовса деза вай, стен тӀехь хила беза вай къовсамаш аьлча, мелла а ялсаманин чохь лакхара даржанаш даха, мелла а АллахӀ Делан дика лайш хила гӀерташ, вай къийсам эттахь хила безаш бу-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаманин охӀланах дойла вай. Цундела, мел даккхий къинош хьоьгахь делахь а, мел дуккха а гӀалаташ хьоьгахь дийлинехь а, АллахӀ Делан тобанан неӀарш хьайиллина ю хьуна. ТӀеверзийла хьо сийлахь волчу АллахӀ Дала, хьан къинош мел дукха делахь, АллахӀ Дала гечдийр ду хьуна. Хьо Шена хьалха хьаста а велла, хьо Шега гечдар дехначул тӀаьхьа АллахӀ Дела Таввабун ву хьуна, тоба къобалдеш верг ву хьуна, кӀеда-мерза верг ву хьуна, къинхетаме верг ву хьуна, Шен лайш дукха безаш ву сийлахь волу АллахӀ Дела. Оцу АллахӀана чӀогӀа дукха деза вай дохкодовлар. Оцу АллахӀ Далла чӀогӀа дукха деза вай тобанаш дар. Цул тӀаьхьа шена тӀедезар чӀогӀа дукха дезаш ву сийлахь волу АллахӀ Дела. Мел дукха къинош хьайн хуьлийла, шен къинхетамах дог ма диллахьний, тӀе верзалахьний шена боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ма къинхетаме ву и АллахӀ Дела вай цхьа бусалба вежарий. Цундела АллахӀана хьалха вай дӀахӀитта дезаш хилар вайна билггал хаьаш ду. АллахӀана хьалха жоп дала дезаш ду вай. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن. Ша шу кхоьллина, шух кафирш хир бу, шух муъминунаш хир бу аьлла, бусалба вежарий. Кафирунаш, уьш цкъа а ялсамане чу богӀур болуш бац. Цундела муъминунаш ду вай, алхьамдулиллахӀ, АллахӀ Дала вайна кхин неӀмат ца делчий а, ша цхьаъ вайтар неӀматан вай, цуьнан шукур вайна далур долуш дац, цуьнан мах вайна АллахӀ Далла хьалха цуьнан хьакъ вайна кхочушдалур долуш дац. АллахӀ Дала оццул дика болх бина вайна, цундела АллахӀан хастамаш бар, АллахӀан Ӏеса ца хилар, АллахӀан тобанаш деш тӀедеза деза вай. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى, мила валахь боху АллахӀ Дала, стаг хуьлийла, зуда хуьлийла иза, وهو مؤمن, ша ийман диллина а волуш, дика Ӏибадат деш хилларг мила валахь, فلنحيينه حياة طيبة. Ша ирсе даха лур ма ду цунна. Ирсе вехар ву иза, беркате вехар ву иза. АллахӀан Ӏибадат дарций а, массо а агӀор Делан беркаташ тӀедуьссур ду цунна. ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Амма шена гергахь ша цхьа чӀогӀа боккха диканца бекхам бийр бу цунна боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Къуръан доьшуш хила волуш волниг, Къуръан маьӀна довзуш хила волуш волниг, цуьнан хьаго Къуръан чохь дуккха а аяташ го вай, АллахӀ Дала дика Ӏибадат даре вайга сихо е бохуш, вай тӀехь сутур деш. Царах цхьаъ ду-кх: سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض. Аш сихо елаш шен лайш, шен шоралла стигланаш а, латта а оццул йоккха йолуш йолу оцу ялсаманен чу дахаре сихо елаш. Ша гечдеш хила долуш Ӏамал, Ӏибадат даре сихо елаш. Кхечу аятангахь: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. ДӀадахана долу аятангахь, аша къовсамаш белаш, мелла совдовла гӀерташ къовсамаш белаш аьлла дара, хӀокхахь سارعوا аьлча, аша сихо елаш. Оцо хӀун хьагойту? Тоба тӀаьхьа ма тетта боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Дика Ӏибадат тӀаьхьа ма тетта. Сихо е боху хьоьга хьо кхоьллина волчу АллахӀ Дала. Дика Ӏибадат даре, ша хьайна гечдина долуш долу белхаш баре сихо елахь, шен шоралла, ялсамане, шоралла мел йоккха аьлла АллахӀ Дала. Стигланаш мел ю хаьаш дац тахана. ХӀора долуш дац къематде даллалц шорлуш ю и стигланаш. Оццул шуьйра хила йолуш йолу оцу ялсаманен, оццул йоккха хила йолуш йолу оцу ялсаманен сихо е боху АллахӀ Дала вайга, хӀай бусалба вежарий. Кхечу аяташкахь АллахӀ Дала вайна кхерам тосу. Вай дика Ӏибадат тӀаьхьатеттарх кхерам тосу вайна АллахӀ Дала. Дика Ӏибадат дархий, шена тӀедерзархий, тӀаьхьататтарна вайна кхерам луш, сийлахьчу АллахӀ Дала боху: حتى إذا جاء أحدهم الموت. Царах цхьанна валар деача, хьаьнга валар деача, тӀаьхьа тоьттуш хила болчаьрга валар деача, قال, цо олу-кх, ша кхелхачу хенахь: رب ارجعون, я АллахӀ Дела, витахьа ша жима дуьнен чохь. Юхаверзавехьа ша дуьнен чу. لعلي أعمل صالحا فيما تركت. Дийр ма дара ша ца дина Ӏибадат, дийр ма дара ша. Ша ца дина хила долуш долу Ӏибадат дийр ма дара ша. Эр ду боху, хӀай бусалба вежарий. ТӀаккха АллахӀ Дала олу боху цуьнга: كلا, эрна ду хьуна. إنها كلمة هو قائلها. Цо олуш дош ду иза, амма цо мел чӀогӀа баьхчи, мел чӀогӀа хьеставелчи а, ша жоп лур доцу къамел ду иза. ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. Цул тӀаьхьа къематде даллалц барзах дахар хир ду-кх царна боху. Кашахь долуш долу дахар ду иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала каш Ӏазабах Ӏалашдойла вай. Кхечу аятангахь сийлахьчу АллахӀ Дала боху: وأنفقوا مما رزقناكم. Ша цхьаболчарна рицкъ шен ду моттахь, АллахӀо хьажа, хьан хӀумма доцахь хоуьйту хьуна. Ша хьайна деллачу рицкъанах сагӀина дӀалолахь. Ша хьайна деллачу рицкъанах, رزقناكم, ша хьайна деллачу рицкъанах сагӀина дӀалолахь, من قبل أن يأتي أحدكم الموت, шайх цхьаьнга валар далле хьалха. فيقول, тӀаккха цо бохур ма ду: لولا أخرتني إلى أجل قريب, жимма хан ахь шена тӀаьхьатеттича, я АллахӀ Дела, فأصدق وأكن من الصالحين. Ша сагӀанаш лур ма дара ша. Жимма хан лохьа шена, я АллахӀ Дела. Жимма хан тӀаьхьатеттахьа шена. Ма вигахьа ша хӀокху дуьнен чуьра. Ша хьан дика лай хир ма вара ша. Дика Ӏибадаташ дийр ма дара ша. Хьан цӀена лай хир ма вара ша. СагӀанаш лур ма дара ша. Бохуш хила долуш долу де, шайга далле хьалха, ша шайна деллачу рицкъанах сагӀина лолаш боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, Вайна дӀахаа деза, нагахь санна хьо дикачу Ӏибадатан сихо еш хьо валахь, эхартан кечам барехь хьо сутара валахь, хьуна дӀахаалахьний, АллахӀ Далла хьо дукха везна хьуна. АллахӀ Дала делла тавфикъ ду хьуна иза. АллахӀ Дала сутара вина хьо Шена тӀе некъ бан. АллахӀ Дала сутара вина хьо ялсаманега яккхийта. АллахӀ Дала белла кхетам бу хьуна иза. Нагахь санна хьо дика Ӏибадат деш валахь, кхаъ бу хьуна, хьо сагӀанаш луш валахь, кхаъ бу хьуна, хьо ламазаш деш валахь, кхаъ бу хьуна, хьо марханаш кхобуш валахь, кхаъ бу хьуна. АллахӀ Дала ца магийтина хила долуш долу гӀийбат, мотт эладита, буьхтан, и хӀумаш Ӏаддитина Делан дозанаш лардеш хьо валахь, кхаъ бу хьуна, АллахӀ Далла хьо дукха везна хьуна. АллахӀ Дала жоп луш ду хьуна Шена тӀебирзина хила болуш болчу нахана. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша царна жоп делира аьллачул тӀаьхьа бахьана хӀун ду? «إنهم كانوا يسارعون في الخيرات». Уьш бара хьуна дикачу Ӏибадатан сихо еш бара уьш. Дикачу хӀуманашка сихо еш бара уьш. Дика Ӏибадаташ, хаза Ӏибадаташ дарехь а чӀогӀа сутара бара уьш аьлла-кх. Цундела АллахӀ Дала хьайна жоп дала лаахь, АллахӀ Дала хьайна жоп дала лаьаш хьо валахь, АллахӀ Дала хьайна беркат дала лаьаш хьо валахь, АллахӀ Далла муьтӀахь хуьлийла хьо. Вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо шен доӀанехь олуш хилла даимана: «اللهم إني أسألك فعل الخيرات». Я АллахӀ Дела, ас доьху хьоьга, дика Ӏибадаташ дайтахьара ахь соьга. Ас дика Ӏибадаташ дар тӀехь суна сан ка даккхахьара ахь, я АллахӀ Дела. «وترك المنكرات», хьо реза воцу хила долуш хӀуманаш Ӏаддитар тӀехь гӀо де ахь суна. «وحب المساكين», мисканах безар ло ахь суна. «وأن تغفر لي وترحمني», къинхетам бе ахь суна, гечде ахь суна, олий. Делан Элчано деш хилла и доӀа, бусалба вежарий, вай кхин а чӀогӀа дан дезаш доӀа ду, сийлахь волчу АллахӀ Дала маттаца диллина а ца Ӏаш, дагца ийман диллинчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везар, Шен Элча везар лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين.